Hi. Aloha. Aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. Aloha. Aloha Hello, everyone. Friday and beautiful Yeah, pretty flowers. Yeah, and then this beautiful wahine toa. Right? Yep, wahine toa, Hawaiian fashion. Oh. But I like this. This is actually a pretty old one, but I like the old style because it's not too flamboyant. It has some really beautiful patterns and it's more classic. ね、このね、メリアの着てるね、ワヒネとはハワイ島のね、ブランドなんですけどね、こう、昔のね、この少し前のデザインの方がもうちょっとクラシックでね、いい感じなので、ということで、ね。Aloha everybody. Oopsie. That was this falling down. Self-love. Self-love. It's purple. Right? It's like a purple kind of day. And it's Valentine's Day. Next week. Is it next week? Next week is Valentine's. Do you guys do that in Japan? No. Yeah. Oh, you do? ね、日本でもバレンタインありますよね。日本では、so in Japan, the girls will give the guys a chocolate. Oh, that's right. Yeah. Right? I remember that from last year. ね. And then it's different here. Well, I think now it kind of goes both ways, but I think more originally it was men giving women gifts. 日本では女性から男性にあげるけど、アメリカは逆なんですね。男性が女性にあげる。今は双方が行うらしいんですね。Nice. But it's just a time to, I guess, celebrate love. ね。愛をね、祝う日ということで、バレンタインで。Valentine with the heart shape. Oh yeah, nice heart. ね、ハートのね、形のアンスリウムですかね。But every day a good day to celebrate love and especially to share love. Share love and aloha. ね、アロハと愛をね、毎日シェアね、毎日がアロハをシェアする日ということでね。Sharing love. Love you, Tomoko. Love you too. ねえ。And love you guys too. そして皆さんのことも愛しています。Yeah, okay. Yes. You know, it's so important to think about, people don't think about that. Sharing love, sharing aloha, helping each other. When we do those things, it makes us feel good. However, the other person responds, she's like, oh, no. We are feeling it inside of us and we are sharing it out. So we get to feel it because it's ours. So it's always a good time. Yes. なので、このね、愛をシェアする、アロハをシェアする、お互いを助け合うってことで、そうすることで自分もいい気持ちがして、で、大事なのがこのね、心地よい感じ、愛を感じる、自分で感じるってことなんですね。千夏さん、アロハございます。今日も楽しみにしています。She said she's excited today as well to watch this live. Aloha, Chinatsu. Nice to see you. Love you. ね、千夏さんにも愛を送りますと。ねえ、nice. Yeah, I'm happy to be here too. ね、メリアも今日、ここに入れて嬉しいです。Yes, okay. Yeah, so getting excited about, our goal setting workshop, which is just right around the corner, coming right up. ね、ゴール設定ワークショップが2月20日、日本時間の月曜日10時から12時半、Zoom で行います。Yes. So just in a couple days, maybe 10 days, I guess. 10 days, yes. And just a little over a week. Thank you everyone for signing up. We have a nice group so far. We have some room left. So if you're thinking about taking this class, stick around because we're going to talk about it and there's just some room for you. So join us. ね、すでにお申し込みいただいた方、本当ありがとうございます。お席まだありますので、ぜひ興味ある方は、このままこちらの配信聞いていただけたらと思います。そしてリンクもね、コメント欄をご覧ください。Yeah, I'm really excited about this class because, this will be kind of the first one I've done about goal setting, and I prepared all these worksheets and things to help us really understand what we really want, understand what we really don't want, and really understand too that what we focus on is what we're going to create in our lives.
And so let's focus on what we really want. なのでね、本当にね、メリアもこのワークショップ、すごく楽しみでいろいろね、こういったワークシートなんかも、もうね、作っていますので、で、一番大事なのが私たちが本当に欲しいものは何なのか理解することなんですね。で、本当に欲しいものは何か、何が、逆に嫌なのか、欲しくないのか。で、自分がフォーカスするものが私たちが想像する現実ということで、そこを理解するのが大事なんですね。Yeah, I'm really happy about these workshops that I created to help us. Like the first one is reflect and envision. So the first one is all about thinking about last year, 2022, and what you want to change about it. What did you like about it? And what do you want your life to be now? You know, when we take time to think about those things, then we can create change. Then we can create new things in our life or better things. But if we don't take the time to really think about it, we just keep repeating the same things over and over. これ大事ですね。本当にね、この、昨年の振り返りと今後のビジョンを描くってことをやっていくんですけど、やっぱりこの人生に変化をね、何か起こしたい場合は、やっぱり時間をね、取る必要があるんですね。何をしたいのか、何を変えていきたいのかっていうのを、そういう時間を取らないと、もう繰り返しね、同じことを繰り返していくことになりますので、Do you want to share the worksheet a little bit? Yeah, can we share it? Yeah. じゃあちょっとこれね、メリアが印刷しているワークシートをね、ちょっとシェアしたいと思います。So we're doing share screen on Facebook. So Instagram, I'll just have to show it to you. Okay, that's the first one. Reflect and envision. ね、昨年の振り返りと今後のビジョンを描くですね。So we'll be asking ourselves some questions to help us to the next one, which is choosing our goals. ゴール、目標を選ぶっていうところですね。And these are awesome worksheets because you can print them out and fill them in, or you can, I think you can download them. Yeah, you can download them. Maybe you can fill them in. No, it's not fillable. Not fillable, but you can print them out and it's good to write it down anyway. ね、これプリントアウト、ダウンロードしてプリントアウトして書き込んでください。So I love this one, right? Choosing your goals, because it's, as you can see, it's listed. We go over what is it you want for your health, your family and friends. What do you want it to be like? Your job life, your career, your finances, your personal life, any secret goals you want. ねえ。なので、このゴールをね、カテゴリー別にね、健康、家族、友人、キャリア、あと金銭面、ライフスタイル、自分のこととかね、そこをね、ちょっと、自分の秘密のこととかね、そこを、カテゴリー別にゴールと目標を選んでいくっていうところになります。And so it's nice how you can fill in what you do, what needs improvement, and then from there, take that information and then make goals out of it. なのでね、こう自分がね、得意なこと、改善が必要なこと、それでじゃあゴールは何なのかっていうところですね。なので、そこをね、ゴール設定していくってところですね。Oh, my vision. Let me catch up to you. Yeah. And then what's the next one? The next one is smart goal ですね。Oh, yes. How to really write goals that are specific. There's something that you want. You know, ask yourself what you want about it, but then also they have to be achievable. And for us, they need to be compassionate. ね、この本当に自分のこのね、何かをね、この具体的にね、ゴールをしていくってこと、そして測定、達成可能なものっていうところが大事なんですね。で、一番なのは、こう私たちにとって優しいゴール、優しいっていうのは甘やかすってことじゃなくて、アロハのあるゴールってことですね。Yeah, so that's really important too, because goals that you want that will fill your divine purpose, that will make your spirit feel satisfied, those are the goals that are going to take you places that
I think are beyond your dreams. 本当にね、私たちのこのね、神聖なね、高次なるその目的、そしてそれが自分のスピリット、魂が満足するものであれば、もう私たちの想像のつかないようなところに運んでくれるんですね、私たちをね。And I want to just say that I truly want everyone, of course, who comes to the class, but all of my students and people watching who use our flower essences to find what their spirit wants and express it. I truly want that for everyone, because as we do that, the love in the world expands, the peace in the world expands, and it affects the whole world in a ripple effect. So yes, let's go do it. 本当にね、この今見てくださってる皆さん、フラワーエッセンスを取ってくださってる皆さん、そしてメリアのコースもね、ワークショップなども取ってくれてる皆さんに、本当にね、心からメリアが望んでいることは、皆さんの魂が本当に望むこと、それを見つけて、そしてそれを表現していく。で、そうすることで私たちの中の愛が広がって、その愛が世界へと、そして世界の平和へと、波紋のようにね、どんどん広がっていくんですね。Yes, creating harmony all over the world. なので、世界でね、あちこちでそのハーモニー、和を想像していくっていうところですね。So we'll try to make 2 or 3 goals. We'll do some planning, what steps it's going to take to get those goals. And the other favorite of mine is the weekly planner. I really like that. So go down a little bit. Oh yeah, we have a couple of those. And see here how you write your goal for the week. You have your to-do list, some notes, of course, and then the day blocks are highlighted. See that? So that every day you can write something to help you get a little bit closer, and keep track of your progress and work toward it. You can't just say, oh, I want this huge goal. It's so many steps, baby steps. 本当にね、このメディアのお気に入り、このウィークリーゴールってことで、週間ゴールなんですね。なので、1週間を通してこういうふうに月曜日から土日までブロックがありますので、そしてやることリストですね、トゥドゥーリストもあります。なので、こうやってね、ステップバイステップで1週間ごとにゴールを噛み砕いて、その計画していくこと、そしてその自分のプロセスをね、プログレスですね、進捗をね、トラッキングしていく、理解していくこと。やっぱ大きなことをいきなりやろうっていうことは難しいので、そのベビーステップでね、少しずつやっていくっていうところが、大事になっています。マリコセル、アロハございます。アロハございます、マリコ。ね。Thank you for tuning in. 今日も見てくださってありがとうございます。Yes, 習慣ゴールもあるんですね。スモールステップですね。So she said, she didn't know about this weekly goal, so she's excited about taking small steps. Oh, good. Yeah, small steps lead to big achievements. I mean, if you think about, go ahead and say that. 本当にね、ちっちゃいステップ、ベビーステップが大きなね、達成のね、何かゴール達成、目標達成につながります。You know, if you think about even, what is that big shrine that's kind of in, not Shinjuku, but in the shopping area? Oh, I forget what it's called. Shoots. But you have to walk through the forest one step at a time, go through the torii gates, and eventually you get to the temple where you get to release your prayers. You know, you have to take those steps. It's like a hike or a pathway that you have to go down. And then at the end is the accomplishment of what you have created by taking those steps. なのでね、やっぱりこの小さいステップっていうことで、日本で言うとね、お寺さんとか神社さんに行くときに鳥居を一個一個、階段を登って鳥居をね、1の鳥居、2の鳥居、3の鳥居って、どんどん入っていって、そしてやっと本殿のところで、お祈りを捧げること、祈りを捧げることができるように、一個ずつそこを通過していく必要があるんですね。
So let's take some baby steps together. But I think the steps that we'll take in the workshop are really big steps. ね、なので、このワークショップで私たちが取っていくステップっていうのは、そのベビーステップだけれども、大きなステップなんですね。大きな第一歩。So the first big step. Yes, the first big step. And that's planning and even just deciding and really clarifying what it is you want to create in 2023. なので、2023年に自分が何をね、達成したいのか、それを計画して、そして明確にして、そして決断するっていうところなんですね。Okay, I'm gonna stop sharing here. Hi. ねえ、いかがでしたでしょうか、皆さんね。So I'm really excited. I've started on my worksheet. So if you've signed up for the class and you should have received your link to the worksheets already. If you haven't, send me a message. And you can start, especially in the first 3. ね、もうお申し込みいただいた方は、このダウンロードリンクが届いてるはずなので、もし届いてない場合は、メリアにお知らせください。で、最初のね、この、全部で10枚になるんですけども、最初の3ページをね、先に取り組んでほしいと思います。今から取り組んでください。It's nice because in the first 3 worksheets, if you have it now, you can take a little time to really think about your last year, really think and feel, which is important, feel about what you want to change or what you don't want to change. ね、これ、今ね、こう取り組んでもらうと、そのワークショップまで少し時間があるので、去年のことをね、考えてもらって、それを感じてほしいんです。感じるっていうのが大事なんですね。何を変えたいのか、何を変えたくないのか、それ感じながらこれやってください。And I thank you for signing up early because your Kinehe flower essence is on the way to you. で、早くお申し込みいただいた方、ありがとうございます。こちらね、ワークショップの中についてきますので、お申し込みいただいた時点で、郵送日本から、ホクラニインターナショナルさんから、キネヘンのフラワーエッセンスを送らせていただきます。今からでも間に合いますので、ぜひ、まだの方は、お申し込みください。そしたら、こちらお送りします。So I couldn't help it, but I took some right before the live, Kinehe. Just a little bit more, I think. ね、ライブの前に、今撮りました。また撮りますということなんですね。Yes, キネヘ。It was a good day for Kinehe today. ね、今日はキネヘ、新しい始まり、今日ぴったりだったんですって。Yeah, so we'll put the link in the chat box. こちらですね。こちら。Yeah, so when I save this live on Instagram and post it, we'll have the links in the description. So you can go to the subscribe page, our landing page, and you can check it out in Japanese or in English. There's 2 options. なので、インスタで見てる方はちょっと今見えないんですけども、詳細欄にね、リンクを後で貼っときますので、ご覧いただけたらと思います。Okay. Aloha, Melian Tomokoさん。That is 新井智子さん from ホクラニインターナショナルのね、フラワーエッセンスの日本校ですね。Aloha, Tomoko! Aloha ございます。I think that Tomoko must be my all-time favorite Japanese name. ね、ともこ、お気に入りの名前、日本の名前では、お気に入りかもしれないとか言って。まあ、there's everybody's ともこ。Well, I know a lot of good people who are named Tomoko. So love you, all you Tomokos. ね、世の中のともこさんに、愛してますって、ありがとうございます。Yeah, there's like a couple of ともこ on this island too. Yeah. ハワイ島にもともこがすごいいっぱいいるんですよ。何人もいるんですよね。On Hilo side, I think we have like at least 3 or 4. Yeah, there's quite a few. 3、4人います。Yes. So really looking forward to that. And, I love too that we're going to give the Kinehe with the workshop because Kinehe really helps us to shift our perspective. As people, modern people, we just get kind of stuck on the same track and thinking that life has to be a repeat, thinking that life has to be the way it is. But the reality is that there are so many options, that life can be so many different ways.
and so many beautiful ways that we can't even imagine. So Kinehe really helps us to see things in a different light. And a lot of times we just really need to do that to be able to take that first baby step. ね、このね、本当にキレヘっていうのは私たちのね、視点をシフトさせてくれるんですね。物事を違う光で見させてくれる。そして現代社会で私たち現代社会ではやっぱり人生っていうのを繰り返し同じことをリピートでしていってしまうんだけど、本当現実はそうではなく、オプションがね、選択肢がたくさんあり、道も美しい道もたくさんあるってことで、このキネヘを通して視点をそこをね、開催してくれるっていうことなんですね。This is a comment from Tomoko. She says she's happy that Tomoko is their all-time favorite name. ね、さっきのTomokoっていう名前に関してのコメントでした。ありがとうございます。Yes, thank you. It is my favorite. Yeah. So Kinehe is so good right now too. You know, this week for me, I hope you all had a good week. My week was good, but two people that I really care about ended up in the hospital. So it was kind of a scary week too. But when people, you know, get in trouble, they get injured or, you know, have to end up getting very sick, it really helps you to realize how important they are for you. So Kinehe has really helped me this week because that's what we're doing now. We're in Kinehe Challenge. And it really helped me to not focus on worry, but instead to focus on prayer and sending those people my love and aloha for healing. 本当にね、今週いい、一週間だったんだけれども、本当に、ちょっと怖いことがあって、すごく大事に思ってる人たち2人がね、病院に入院するって、病院に行くっていうことがあって、すごく怖かったんだけれども、そのことでキネヘを取ったんですね。で、やっぱりキネヘを取ることでね、この心配にフォーカスするんではなく、祈りと愛に、そしてそちらの癒しにフォーカスするっていうことをさせてくれたので、キネヘすごく良かったって言ってるんですね。You know, and two, in light of, you know, those disasters, the earthquakes in Turkey and Syria, a lot of people perishing, a lot of people still lost. And so Kinehe really helping me not to focus on fear and worry, but focus on creating more love and more peace in the world that will affect all the people in the world. ね、で、本当に、トルコとシリアでね、大きな地震があって、たくさんの命が失われましたけども、そこで私たちね、こうやって、キネヘのような、キネヘを取って、そして視点を変えることで、恐れ、そして心配にフォーカスするんじゃなくて、より愛を世界に、より平和を、それをね、送れるように私たち自身からそこをね、視点を変えていく必要があるんですね。Isn't it surprising how easy it is to focus on fear? And your thoughts just go there so quick on worry, like, oh my God, what, you know, fearful thoughts. What if this happens? What if that happens? It just always surprises me how quick the mind goes to fear, a fearful perspective. ね、本当にね、驚くんですけど、私たちね、得てして心配とか不安とかに一瞬でそこに行っちゃいますよね、マインドっていうのが。あれが起きたらどうしよう、これが起きたらどうしようってすごい早いですよね。And so it's our job to change our mind because our mind belongs to us. And it's up to us to really mold our thoughts, to create our thoughts, to direct our thoughts. で本当に私たちの仕事、私たちのマインドっていうのは私たちのものなんですね。なのでマインドを変えるのは私たちの仕事、私たち次第なんですね。なので、どういうふうにそこを変化させていくか、マインドをどういうふうに変えていくかっていうところ、そこの方向転換をしていく、マインド自体の方向転換を恐れから心配からそうじゃないものに向けていくっていうのは私たちの仕事なんですね。So really,
thinking about that too with your goals. You know, when you think of something you want and then your mind comes in and says, oh, you can't do that. That is not the truth. No, no, no. ね、このゴールをね、この私たち自分たちでね、こう、ビジョンを描いていくときに、こう、別の声ができないよとかって言ってくる、否定してくるんだけど、そうじゃなくて、それは真実じゃないんですね。No, no, no. But it takes an effort on our part to really stop that habit or stop that process and say, hey, no, yes, I can do it. This is important to me. This is what I want to do. I can do it. ね、この私たちの方でそこはね、努力して、その繰り返しね、自分を否定していく声っていうのを、癖をね、やめなきゃいけないんですね。そこをストップして、大丈夫。私はできるんだっていう風に変えていかなきゃいけないんですね。So Kinehe flower essence can really help us with that. Of course, along with tea. And that was why we took tea a lot at the beginning of the year to really get clear and get that junk out of there so we can really find some goals that we really want to do. And when you really, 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 truly want to create something or achieve something, you can do it. 本当にね、力強い、この記念編もそうなんですけども、ティーのね、フラワーエッセンスも取ってきました。その理由としては、やっぱりジャンクっていうのはね、不要なもいらないね、もうゴミ。そういったものをクリアにして、頭の思考のね、不要なものを自分にね、そぐわないものをなくして、そして、本当にこのゴールですね、本当にしたいこと、何をしたいのか、そこを自分で何を想像していきたいか、そこをね、ティーでクリアなマインドで、そこを見ていくってところですね。So if you're doing your worksheets and you're having trouble just having too much judgment on what happened last year, we don't want to judge what happened. We just want to look at it and see what we want and what we don't want. ね、このワークシートをやりながらね、自分の中で、去年のね、自分を振り返るときに、自分にジャッジをしすぎる場合は、こちら取っていただいて、で、私たち、もっとね、ニュートラルな形で何をしたいか、何をいらないのか、そこをね、俯瞰的に見る必要があるんですね。And tea can really help you at this time. So if you're having trouble, you can take your kinehe, and you can take your tea to really be honest about what you feel about last year and what you want to change. ね、この正直になってね、このキネヘとティーを取りながら正直に、自分のこの昨年を振り返って何を変えたいか、何をそのままキープしたいかを考えてほしいですね。So really looking forward to our workshop in a week and a half. So if you haven't signed up, sign up now. So you can get your Kinehe flower essence and start on your worksheets. And let's clear out what we don't want. We don't have to have it. We don't have to have it. ね、まだね、お申し込みされてない方で今日気になるなと思った方は、ぜひお申し込みください。あと10日ほどで、20日ですね、2月20日ですね。そして、ワークシート、そしてキネヘの、ボトル、フラワーエッセンスのボトルが一つついてきます。なので、クリアなマインドになって、こちらのね、2023年のゴール設定を一緒にしていきましょう。Yeah, it's going to be a really good class. So please sign up. And I'm looking forward to talking with everyone and hearing what your goals are or helping you find them. ね、ぜひお申し込みいただいて、皆さんの一緒にね、皆さんと会話をして、皆さんのゴールを聞くのを楽しみにしています。And really looking forward to meditating together and getting into our hearts and letting go of yimmer yammer in our mind and hearing the voice of our spirit. Really looking forward to that. 本当にね、楽しみにしています。メディテーションも瞑想もしますし、ハートの声も聞く。そして、そのマインドのないいろいろあだこだ言っているのも手放していく。そして、そのね、ゴールを決めて、そしてそこのね、声をちゃんと自分のクリアな声を聞いていくっていうことを楽しみにしています。Yes, I love meditating with you all live on Zoom.
because I just feel like we create this force field, this zone of love and peace that we share together, and it becomes bigger when we do it together. And that's what our world needs. 本当にね、ズームを通してね、皆さんとこうやってメディテーション、瞑想していくってことで、一緒にね、想像しているっていうのは感じるんですね。その、力をね、生命力も感じるし、愛も平和のピースもね、感じます。それがね、どんどんグループでやることで大きくなって世界に広まっていきます。The more that we can create a bigger and bigger space, a sacred space, the more we can encompass other people that we love, the more we can encompass our community, the more we can encompass our world. ね、本当にね、私たちがこうやって集まって、そして一緒に力をエネルギーを合わせていくことで、そのスペースね、神聖なるスペースをね、保つことができるんですね。で、そこにそういうふうなスペースを持つことができると、私たちの愛する人たちもそこに含めることができるし、コミュニティも含めることができて、そして最終的には世界も含めることができるんですね。その神聖なるスペースに。Yeah, that's a beautiful thing. I love that. So thank you all. Thank you just for coming to the class and meditating with me and creating peace. 本当にね、感謝申し上げます。このね、クラスに参加いただいて、一緒にね、世界の平和を祈っていく、自分の中の平和も祈っていくってこと、本当にありがとうございます。So excited about our class. Yes. So, oops, sorry. Just took a little breath, creating all that love and peace. So it just feels so good inside of it. 今ね、体の中で本当にね、その平和とピース、愛を感じてる。You know, always sending out love through the live, through Instagram, through Facebook, and just from my heart to you. ね、Aloha. 本当にメリアのハートからこの Facebook もそうだし、インスタもそうだし、皆さんにメリアのハートから皆さんにその愛をね、送っています。本当にアロハでございます。So I guess time to go. Yes. はい。ではまた来週お会いしましょう。Thank you for tuning in, and a hui ho. See you next week. また来週。And when you sign up for the class, you'll get an email from me. ね、クラスをお申し込みいただいたら、メリアの方からメールをさせていただきます。では、ありがとうございました。アロハ。ありがとうございます。アロハ、a hui ho.